Namdi bo ka Naawuni daa lee nam ma? Luɣili kam man malila dindaamba ka bɛ nyɛ gɔhi m-be n shee ni. Ɛhɛ, man la bo ni yiɣisiya n-filɛzi maŋa ka a baŋ ni ninkurigu maa o ku nyɛ ma ŋun ŋɔ ka mi gba ku nyɛ ŋun Naawuni zuɣu ka dol o maa. So a ka soli ni ka ma boyfriend yɛn chɛla yiŋ o ka a wo ka ma nyɛ so yuri n beni yiŋ bɔ ti yiŋ m-bɔŋɔ. A ku lihi ma maa n ŋmani a ma maa. A lahi boli ma a ma maa ni bɛ a ka paɣisi ka a baŋ. Ka daa ni paai bia zuɣu ka a niŋdi ma biɛm ŋɔ. Ka daa ni paai bia zuɣu ka je n yɛlli ŋɔ. A pooi ma nuu, a kpiŋkpanjuu m-bɔŋɔ, a pooi ma nuu. Nyama, n yɛn kaya ti yiŋ o nanim ŋɔ pam beni m-bihi gabi bɛ bihi ni, amaa man bi kpuɣi li ka di nyɛ binshɛɣu. Bɔzuɣu ka m boyfriend mini sugar daddy yɛn ka a ti bɔhi ya sundiya ka a yɛl o niŋ kani?